Bo news channel nai tongnai takhum khurao no skang thero khaphang khakchangma yaphaihphi ou. Tini yo Baomu ni OC hing khe Kanchanpur ni OC, Kanchanpur ni SDM hing khe Jampui ni Mizu hing khe chini Bru takhum khu bai khe houhgra zagra joto chudri paidri khe tini yo Kanchanpur SDM office ni conference hall wo tini yo bo Kanchanpur sub division ni bsing yo 9 kilo pho hing yagphi ou, hing khe Thumkta para pho hing yagphi ou. Bo para zaga aroi no tui ye tini Mizu rao bai khe khaukchuilai ye tongmo no tini uchih ha achouhlaiphi ha. Hing khe bo khaukchuimo le, sa ang saonoi bai mai ya, saha sanoima ni khaukchuimo ya bo. Bangma SDM chá thanng ha, bangma tini OC chá ye thanng ha. Tini la soingsouh plung ya monta tei o tini uchih ha achouhlaiphi mi se ta. Meeting laimo le brekhe brekhe ong ha bo video ni rao srai srai khe si ye lamai nai. Bari khakchang ou, nung sungmo. Tini yo je siddhanto pho hingmai ou, ba tini yo je chá ye tongmo jora wo khe SDM saha, jang pho thoi yama, jang pho thoi yama khe nai hing ye SDM khe kau ri ha. Tar mane skam ni kau no pho pahla pai ya, Bru ni kau no pho pahla pai ya. Chama ja wo chung decide khe nai hing ye bung pura fully full daito la ha. Bo khe number keha ma kau. Hing khe ang khe saha, taoh wo chini je huh hao nai rao, haomo ni somoi, hao ye ta khe saoh nima ni somoi souhphai ha. Hing bai ye boro wo, sao khe, aro tre bagan pho khamsa nai, blung pho khamnai ong khe, aboro betha khe bejal baihkhouh nai ha, hing ye ang khe sa ha. SDM khe sa ha, jang bai jang bai, aboro dispose, pura fully full dispose zaga wo, aro ta kasong kho di, jang bai jang bai ta kasong kho di. Tre saptaha jora wo chung prosason no pho somoi riphi sdi hing ye, aini thing yo no, saing ye la ha. Saptaha srep. Asomsi yo, mane, asomsi yo bujung no. Nokha sasni ni bsing yo buju khe nai hing ye SDM kau ri ha. Ong mi, solution nung naima ni bsa kha bai kasai ou. Boro wo chungbu sa ou, Jomarai Muja pura fully full khali khe ri di. Nrao ni Poschim Monpui Muja chung khali khe ri nai. Sláilai dei. Sláilai dei. Brao se Muja uaisi brao saing tong khe ri nai la di. Osubida kroi. Chung no Jomarai Muja sarao ri di. Are khebu bo Jampui, bo Bru para ni ching yo skam para sui ye 50-50 khe ye boundary nirdarito khe ri di. Are khe ye no kau ri lai ha. Hing khe brao le ri nai hing de kose phi? Brao khe skam rao khe ar khe le ching pho chung le thoikha haing se saphi tong ulta se. Ar khe ong bai ye, nrao thoikha moi phung ye brao pho thoikha nai. Khe ong mi, nrao pho thoi nai ye, brao pho thoi nai ye, chung chama jao decide khe ri khe, abo le nrao de ma de mane hing ya khe, ong kurao no brao pho government, prosason jodi nirdarito sima, nini boundary sima, je nrao kchar wo chung di, ang bo asa saing ou, bung bo asa saing ou, jama jao saing, nrao prosason no decide khe ri sdi hing ye, skam pho no sana ha. Hing khe chung pho no, no prosason no decide khe ri di, chung pho no sa ha. Tar khe no kauma mthaohlai ye, taoh wo baihkhouh kha, joto no khakchang ha. Hing khe tini yo meeting laimo le bro zaga wo? Tini yo meeting laimo khe Kanchanpur ni SDM ni conference hall wo? Conference hall wo tini achouh. Hing khe ro meeting wo le spo spo tong sing phai? Tini ro meeting prosason ni ong ya? Prosason ni yo Bohmon PS ni OC, Kanchanpur PS ni OC tong ou. Hing khe, ro ni SDM office wo ni DCM tong ou. Hing khe tahsildar tong ou, nini Bohmon tahsildar tong ou, Laljuri tahsildar tong ou, Kanchanpur tahsildar tong ou, Satnalan tahsildar tong ou, hing khe ro ni revenue inspector tong ou, SDM tong ou. Acha, bo akhe khaukchui ye tongmo ni bsai ro, keha knoi aro ha ye tre nouh tang tongnai tong ong khnamo, abo dei rao khe je nouh tang tongnai ni sahka le kma samchu bo tini yo chung nai tongnai ni deing yo. Abo to nung question khemo bari khakchangma kau se. Boro kau thaiha tong ou. Boro 9 kilo para wo keha chini brouh, ang mung khuya khou. Kintu bung no sida sidi chung kau sa ou, pura somosto sara Bru, YBA, BSQ, Songrongma, Choudhury mthoh pahla sing ye. Bung no ha pha tong mi hing ye khna ou. Chini khui yo souhphai ha. Ha pha ye dispose zaga no ha pha tong mi. Aboro sorkar bai, boro nouh pho ta tang kho di, nung blung pho ta hao kho di, nini thailih phang pho ta kai kho di hing ye, sorkar bai boro krakma khe ye, khe tongmo tong. Abo zaga wo ha pha ye, keha tre gboi community no ha pha tong mi hing ye khna ou. Abo dei ni mano joto ha ni brouh naisao tongnai rao, bo ni sahka wo nang khe, chung bini sahka wo thanng ye bung no ma sunglai nai nai. Thanng ye abo ha brekhe phaphi ha, abo le tma zaga bini patta no de phaphi tong, nai le bini jut zaga no de phaphi tong, nai le sorkari ni gob khas no de pha tong, abo no chung joto ha thanng ye sungmarma ba sungnai nai hing ye joto no kau kchai ou.